Фӏэхъус гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, республикэм и къэрал телевидением и лэжьэгъуэ пӏалъэщ. Зэгуэрым фӏэхъус узох еблагъэ жоуэ жызымыӏа цӏыху балигъ дунейм тет къыщӏэкӏынкъым. Еджагъэшхуэ Мафӏэдз Сэрэбий еблагъэ псалъэм щхьэ ар жиӏат. Къимыкӏыу пӏэрэ абы благъагъэ зыкъытхуэщӏ, къытхыхьэ, тщыщ хъу, жиӏэу. Лъэпкъым иӏэ ныбжьыр аддэ жыжьэ къызэрежьэм и щыхьэтщ къуэшыгъэр, благъагъэр бжьиблкӏэ иӏэбыхауэ адыгэм ищӏэн зэрыхуей хабзэр игъащӏэми къызэрыддекӏуэкӏым. Зэблагъэхэм яку хуабагъэ, ӏыхьлыгъэ дэлъщ, къуэшым, шыпхъум хуэдэу фӏыуэ ялъагъу я ныбжьэгъухэри жэуэ. Ди редакцэм и ныбжьэгъу адыгэлӏ щхьэмыгъазэхэм ящыщщ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Назир. Аращи, еблагъэ, Назир. Фӏыкӏэ деблагъэ, си гуапэщ хуабжьу. Мыбы къеджэу хъуам, Назир, пщӏэ зимыӏэ адыгэ лъэпкъ ӏуэхум щхьэкӏэ хэлъхьэныгъэ гуэр зымыщӏа дэ ди лӏыхъужь хъукъым. Аращи, уи адэ ехьэлӏауэ сэ хъыбар гъэщӏэгъуэн сощӏэ. Кхъыӏэ, абыкӏэ щӏэдгъадзэ, Назир. Еджэн, лэжьэнхэм и гугъу дымыщӏ щӏыкӏэ. Атӏэ, зэрыжыпӏэм хуэдэу, си щхьэм акъыл къызэрихьэрэ сэ сызыпӏар лӏыжь-фызыжьрати, си адэр зауэм хэкӏуадэри, яжьэдэмыкӏырат нэхъ хуабжьу тхьэусыхэр гъыр анэшхуэрати. Игу къэкӏрэ и къуэр игу къэкӏыр-тӏэ зауэшхуэм хэкӏуэда. Гъыт-тӏэ къэбакъым пщыхьэщхьэкӏи махуэкӏи сэ сцӏыхура. Макъ тӏэкӏу ищӏу моуэ кӏыргъыу хуэдэу хъумэ, Нану къэкӏуэжа, къыщӏэвгъэхьэ, жери къыщӏэвгъэхьэж. Нтӏэ апхуэдэурэ и гум илъурэ дунейм ехыжа гугъурэ. Хэкӏуэдауэ идэтэкъым. Хэкӏуэда жоуэ къывжаӏат, Назир? Хьэмрэ хъыбар имыӏэу? Хъыбарыншэу кӏуэда. Хъыбарыншэу кӏуэда жаӏэт. Процент тӏощӏищрэ блырэ апхуэдизыр кӏуэда хъыбарыншэу. ӏэджэм и щӏыпӏэми стха сэ си адэм щхьэкӏэ, и кӏуэдыпӏэр сцӏыхутэкъыми. Нтӏэ, Севастополи сыкӏуа. Ахьэкӏэ абдеж щыӏэт. Апхуэдэурэ сытми, мис. Севастополь щхьэ укӏуат, Назир? Кърым зэрашар сцӏыху ди саулыкъукӏэ, мыбы икӏа письмомкӏэ мэрым унафэ ищӏ аби традза. Традзэжа. Нэрыбгэ щищрэ тӏощӏрэ пщыкӏузрэ мэхъу. Абы яхэт. Абы яхэт. Хакунов арат гукъеуэ сиӏэри, сиӏэжкъым иджы. Здэщыӏэ уощӏэ. Всё. Здэщыӏэр сощӏэ, къэзгъуэтыжа ди дей псэууэ къыдыхьэжам хуэдэу. Нтӏэ. И кхъэр къэзгъуэтыжа. Сэ сыарэзы. Угумэщӏа, Назир, Алыхьым здэкӏуам щигъэтынш мыгъуэ, тхьэмыщкӏэ. Тхьэ уигъэпсэу, апхуэдэ фэеплъ уи адэ зэрыхуиӏэр иджысту зыжепӏа щӏалэгъуалэми адэ-анэм пщӏэ зэрыхуащӏын хуейр зэхаха уи жьэкӏэ жыпӏэу. Службэм сыкъикӏыжри, общественнэ работэ сытхэр фӏыуэ слъагъут комсомолми, къуажэм дей отделением секретарь хуэдэу щыта. Абы-тӏэ къызжаӏэри тщӏэт нэмыщӏти, жану уи ӏуэхум пылъщ жари партком, райкомым яжриӏэщ аби. Ставропольскэ советскэ партийнэ школым сыщӏыхьа. Ар къэзухри сыкъэкӏуэжри райкомым лэжьэн щӏэздза. Партком сылэжьа илъэскӏэ совхоз Черкесскэм, абы иужькӏэ зоорготделым, ауэрэ зыкъоми зысхъуэжа. И гугъу сщӏыну сыхуей, сэ япэ дыдэ сыхуэза инструктору сельхозотделым Китов Назир. Хуабжьу и ӏуэхур ицӏыхут, орден знак почёта къратауэ щыта. Цӏыхум зэрыхэтыр пцӏыхун хуей, мыбыкӏэ узыдэлажьэхэр емынэ-унэ. Шэч хэлъкъым. Нтӏэ, еджа защӏэ. Апщыгъуэм емыджа лажьэтэкъым. Нтӏэ, ди районым еджа куэду щыӏат. Апхуэдэу-тӏэ, етӏуанэм-тӏэ высшей партийнэ школым и кум сынэсауэ заочнэм седжэу, иужькӏэ орготделым сыщыкӏуэжам Даур Сулътӏан сыхуэзэри, абы а орг работэр фӏы дыдэу ицӏыхут. Абыи сыдэлэжьа. Зыгуэрэ фӏыуэ схэлъмэ, абы къысхалъхьауэ аращ зэрыщытыр. Тхэнри Шэч хэлъкъым, тӏэ шэч хэлъкъым апхуэдэм. Нобэ дунейм темытыжми-щэ, жэнэтыр Тхьэм кърит, тӏуми захуэразэ. Абы пэмыщӏу я цӏэ исӏуэну хуей, нобэ апхуэдэ лъэкӏыныгъэ щызгъуэтакӏэ. Лъэкӏыныгъэ къыщызэптакӏи, первый секретарь сыздэлэжьахэрщэ, Дэ япэ дыдэ ӏэзэ Нарычт сызыхуэзари, хуабжьу зыкъысщӏигъэкъуа, къыздэӏэпыкъуа. Сриджэурэ тхьэмахуэм мыхъумыщӏагъэ гуэрэ сщӏамэ, ар Зэрыбгъэзэхуэжын хуейр къыхихыжт. Мырым мыхуэдэу, мыхуэдэу, мыхуэдэу пщӏэн хуей, мыхуэдэу пщӏэн хуей жиӏэурэ абы мыбы къэкӏуэжыхункӏэ, областым къэкӏуэжыхункӏэ апхуэдэу сиӏа. Атӏанэ Мухаммед Хасанович Карданов Апхуэдэ къабзэ лӏы хьэлэмэт. Нтӏэ, лӏы гуапэт. Нтӏэ, нтӏэ. Абы иужьыжкӏэ Джэдыгущӏэ Юрэ. Атӏэ ари абы здэлэжьа Догуэ, сэ укъыщысцӏыхуам обкомым улэжьэххэт. А Джэдыгущӏэ щыӏэу апщыгъуэра укъыщыкӏуар мыдей? Джэдыгущӏэ щыӏэу сыкъакӏуэу Джэдыгущӏэ щыӏэу сыкӏуэжа. Атӏэ ара, ауэрэ-тӏэ зыкъакӏуэурэ Аргун Олег нэкӏуэжа. Председатель райисполкомым щыӏэри нэкӏуэжри, иджы мы зи гугъу пщӏа нэрыбгиплӏыр-щэ, первый секретарь щытахэр. Ну, дауэрэ жыпӏэну? Хэплъыхьауэ еджа. Къэрал цӏыхухэт. Хэплъыхьауэ къэрал Къэрал бгъэдэгъэхьэкӏэкӏэ бгъэдыхьэт ӏуэхухэм. Пащӏэгъэлыгъуэ ямыцӏыхуу, хуэмейуэ, я щхьэ ӏуэху зэрамыхуэу. Атӏэ а къеббжэкӏа щӏалэхэр зы къэмынэ хэплъыхьа защӏэу ӏэщӏагъэлӏ емынэунэхэт, лэжьыгъэкӏэ зи пыплъхьэн щымыӏэу. Псоми сахуэрэзы, сахуэрэзы. Нобэкӏэ Олег мис дяпэ ит псэу мэлажьэ, и фӏыгъуэ, и зэманыгъуэри абы щхьэкӏэ жысӏэнура. Мыр хуабжьу цӏыху жант. Иджыри жанщ. Хуабжьу жану-щэ, мыдэ зы ӏуэхутэкъым зэрихуэр щежьэкӏэ. Щежьэкӏэ-щэ ӏуэхуитху, хы, блы псори щымыгъупщэу, псори зэдигъэкӏуатэт. Илъэсипщӏ лэжьэжам районым умыцӏыхужу хъунут. Газ жыпӏэми, парк жыпӏэми, экономикэ жыпӏэми, социальная сторона сыт хуэдэми псыми псоми нэст. Жант. Жант жэщ махуэ иӏэтэкъым. Двенадцатым къекӏуэлӏэжу, часым къекӏуэлӏэжу. Ар уемыжьэмэ-щэ, дэ дызэхуэзэжти, къехъулӏар жиӏэт, сэри зыгуэр жысӏэти, Игу къеуэу, махуэр фӏэмащӏэу жэщыр пидзэжт. Мыбы дигъэлӏэну пӏэрэ жысӏэу апхуэдэу бэлыхь. Нтӏэ, зэзэмызэ сигъэшынэт мыбы жыжьэ сихьыну пӏэрэ мыбы жысӏэу-щэ. Дылӏакъым абы щхьэкӏэ, ауэ хуабжьу лэжьа. Парт лэжьыгъэшхуэ къызэбнэкӏа нэужь, Жылагъуэ ӏуэхущӏэм ӏуэхугъуэм ухамышу хъуакъым. Ауэ иджыри ди зэпсэлъэныгъэр и кӏэм нэмыс щӏыкӏэ, мыр ауэ сытми къэсщтакъым, Сказания и сказки адыгов жыхуиӏэм. Мыбы зы хъыбар иткъым, шы хэмыту. Нарт Сосрыкъуэ и Тхъуэжьей дей къыщыщӏэдзауэ лъэпкъым шыр къызэрыдекӏуэкӏым хуабжьу пыщӏауэ ар къызыхэпхар сыт? Дапхуэдэу ухуэкӏуа шым пыщӏауэ щытыну? Ар си лъым хэту къыщӏэкӏынщ сэ. Псоми адыгэм ди лъым хэт ар. Ди дадэ мис а НЭП-м щыгъуэ, НЭП жыпӏэр ицӏыхутэкъым, абы ауэ шэщ ищӏат ар, шы зэрихуэн гугъэу. Ищӏри мо лӏыжь ӏущым, ей, мыбы сытекӏуэдэжыну жери хуэмурэ пэш-пэш пиудрэ псэуалъэ ищӏыжа. Имыщӏами ихьынут. Ар апхуэдэу зэрыщыту хьэпсэкӏэ гугъу ирагъэхьа. Нтӏэ, Мыст жыжьэ троцкист, Троцкэ жыхуаӏэр ицӏыху, атӏэ абы апхуэдэу. Тӏэ мыгъуэ, апхуэдэ дапщэт? Тӏэ, нтӏэ. Атӏэ ар щӏыжысӏэр арати, шыр, шыр сэ си гъащӏэм дей. Щӏыпӏэшхуэ щеубыд. Ар Ар къыспэубыд хъунукъым хэти мыщтуи. Ар сызэрыцӏыкӏурэ ара, самыгъуэтыжмэ, хьэм дей накӏуэт, шыгу зиӏэм дей кӏуэт, нэмыщӏи апхуэдэу саукӏти сыкъахужт. Ауэрэ ар къыздесхьэкӏыурэ къыздесхьэкӏыурэ шым апхуэдэу сищта, ура. Ар итӏэ, ар уже зэрыхъун дыхъуауэ, мес мо мыщэм икӏи длажьэу, нэмыщӏу, лэжьапӏи диӏэу, субботэ, воскресеньем Алыхьым схуигъэгъу, зыгъэпщкӏуу сыкӏуэу щытащ ар. Налшык шыгъажэм сыкӏуэт ипподромым. Ипподромым мыкӏуэу шы, шы пцӏыхунукъым зэикӏ. Ипподромыр плъагъун хуей абы ягъагъэ. Специалистышхуэ тес. Налшык сыкъыщӏидзт мысым Пятигорск ахуэдэу ахуэдэу сыпылъа. Шыхэр япэм щыгъуэ колхоз, совхозхэр щыӏам шы куэду зэрахуэт. Атӏэ ар къущхьэхъу дахут. Мыдей мэкъури къэкӏт, ахэр темытурэ былымхэми яшхын. Атӏэ мэлхэри дахут, псори дахути, унагъуэ, унагъуэ былым тӏэкӏу нэхъ къэмынэу ахуэдэу щытти, мыбыхэми яшхын ягъуэт, моуи тетхъыхьт. Шыр Шым и гугъу дощӏри, шыр къущхьэхъу дэмыкӏа шы шы хъунукъым. Шы щабэу мэхъу. Хъупӏэм итын хуей. Шыр къущхьэхъу дэкӏыу абдей къыщалъхуу или къилъхуауэ дэкӏыу, илъэскӏэ, илъэситӏкӏэ тӏэ и анэм щӏэсыхун, щӏэфыхункӏэ докӏри, зы махуэм дей тхуэхэр зэрехъуэкӏ дунейм. Уэ дыгъэ пэзэзым йоуэ зэби щӏелъэфэж и дыгъэр. Уэшхышхуэ къошх. Уэшхышхуэ къошх. А уэшхыр кӏуэурэ уэс къос, ар мыл мэхъуж, абы хэт. Ар епсыхь. Абы ипсыхьын хуей. Гъукӏэм хуэдэу, гъукӏэм гъущӏыр зэрипсыхьым, псым хиӏуу зэрипсыхьым хуэдэу, шыр епсыхь абы. Абдей тета ӏэщымрэ мыбдей тетымрэ паркӏэ зэхуэдэкъым. Иджыпсту сегъэплъи къэзцӏыхуну къущхьэхъу дэкӏами яцӏыху ар. Ар кхъурбыщу щыт, мэсту. Абы мо жьы къабзэм хэт. Яшх къозэгъ. Тӏэ, хьэуэр ахуэдэ къабзэ. Ар диӏэжкъым. Уи ӏэпкълъэпкъым хэт, лъым хэт. Иджы шыгъажэ щащӏкӏэ зымыцӏыхум ицӏыхукъым, районым исхэм яцӏыху. Адэ япэ дыдэ щытщӏым щыгъуэ щӏа. Къуажэм цӏыху къыдэмынэжу зи лъэ вакъэ зилъхьэр нэхт абы. Нтӏэ, нтӏэ. Тӏэмэ. Хьэбэз къуажэкӏэра къышу. Мы районыр зэрыщыту къакӏуа дэхуэжкъым жыпӏэу щыӏэ апхуэдэу. Оказывается, ар жыпӏэкӏэ хъунукъым, я лъым хэтщира. Итӏанэ сэ щӏалэхэм я... Шызэхыхьэрт абы. Щӏалэхэм яжесӏэра. Иджыпсту икӏи иривэкъым, икӏи ириӏуэкъым. Шы хэплъхьа Къэбэрдей къащэхуми, мис мыдей шы зиӏэхэм дей, шы куэд зиӏэхэм дей къыхахми, шы бэлыхь лажьэхэр унагъуэм дэту яӏыгъ. Яӏыгъ, яӏыгъ. Хьэщӏэ напэ жыхуаӏэм хуэдэу. Нтӏэ, нтӏэ, шэч хэлъкъым. Икӏи иривэкъым, икӏи ириӏуэкъым, зыри иращӏэкъым. И быныр епӏыж, Черкесск кӏуэу е унэ ищӏу, сэ цӏыху лэжьапӏэ здигъуэтым макӏуэри, нтӏэ, Мори здахь мо шыри тхьэмахуэм дей тӏо тотӏысхьэри къакӏухь. Сэ ӏэджи соцӏыху щӏалэхэр. И зехуэным, Зыхуагъазэри. и зехуэным ахъшэшхуэ ихь пэтми, Тӏэ. зыщагъащӏэри тӏэ. ӏуэхуи иращӏэкъым, соми кърихькъым а шым. Апхуэдизкӏэ фӏыуэ ялъагъу, уигурэ уи щхьэр зэрагъэбгъэжу апхуэдэу пылъхэ. Тӏэ, нтӏэ. Уогуфӏэ. Апхуэдэу шищэрэ шы тӏощӏрэ пщӏантӏэм дэтхэ яӏыгъыу. Назир, аращи, куэдрэ иджыри Тхьэм дызэхуигъазэ, Тхьэ уигъэпсэу. Хьэбэз щыщ щӏалэщ иджыри икӏи дызытепсэлъыхьынури. Дызэгъусэу дегъэплъ, Назир. Атӏэ, иджыри зы Хьэбэз хъыбар. Къыкӏэлъыкӏуэ псалъэр зытеухуар мы къуажэм щыщ зы ӏэпэӏэсэ щӏалэщ. Мыпхуэдэхэм щхьэкӏэ нэхъыжьхэм гъэфӏэпсалъэ защӏэу зэхэт хъуэхъу хуаӏэт. Хъуэхъур зи щӏасэу ди псэм хуэдэу ди щӏалэ, къакӏуэ дыножьэ, жьыхэр дыпхуохъуахъуэ, щӏалэхэр къохъуапсэ, псэукӏэщӏэ щӏыбодзэри узыншэу Тхьэм уигъэпсэу, жари. Атӏэ, зи гугъу тщӏыну щӏалэм куэд дыди щӏакъым къищта ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэным зэрилажьэрэ, пэмыплъауэ къыкъуэкӏа зэчийм езыри щогуфӏыкӏ, абыкӏэри цӏыхухэм сэбэп къахуехь, Гъэщӏэгъуэным ущрихьэлӏэкӏэ абы дамэ къыптрегъакӏэ, удэплъеину ухуей уохъу. Адыгэм игъащӏэми жаӏэ, ятӏэ дыщэ унэщи, мастэ ӏуданэ дыщэ щыгъынщ, жари. Пасэм щыгъуэ унэм дахэ езыщӏылӏэ, екӏуу зи лэгъунэ ятӏэкӏэ зэхуабзэу ейуэ сэху тезыкӏэж унэгуащэм къигъэщӏэрэщӏэжам щхьэкӏэ ар жаӏэу щытат. Хьэбэздэс Тхьэгъэпсэу Зураб мис мыпхуэдэу и ӏэрыкӏхэм дащыӏуплъам, япэу сигу къэкӏар а псалъэжь ӏущрат, сыту жыпӏэмэ. Пщӏантӏэм, унэ бжэӏупэм хухэха къызэрыгуэкӏ щӏыгу ӏыхьэ такъырым укъыщыхутэмэ, таурыхъым ухэува къыпщигъэхъути. Уигу къызэрыкӏар, хэт уигу къигъэкӏар? Мыр зэращӏыр цементрэ пшахъуэрэщ. Аркъудей? Ну. А тӏу къудейра? Фиброволокно зыгуэрхэр халъхьэ, ну, зэрыубыдын щхьэкӏэ. А так къызэрежьар телефоным сеплъурэ. Къэбгъэцӏыхуа? Ну, сигу ирихь дэ сыхуейт сщӏыну. Хьэ сымыщӏрэ жысӏэри, псоми ящӏ хьэ сэ сымыщӏрэ жысӏэри кӏэрыувати. Зэ хъуакъым, зэхэсхъуэжа, етӏуанэ, ещанэ, аурэ ирокӏуэ мис хуэмурэ уже къызэубыдыр. Ара. Сытми зэбгъэцӏыхум утет къудей. Мыбы цементымрэ пшахъуэмрэ и закъуэкъым мор икӏи мы ӏэпэӏэсэ дыдэу щытын хуей мор пщӏын щхьэ. Ну, ахэри тӏэ. Псы къежэх хахуэ. Ари, ну, зыщӏыпӏи слъэгъуакъым сэ ар, ауэ си щхьэкӏэ моуэ сыщӏмэ, хъуну пӏэрэ, мыхъуну пӏэрэ жысӏэ сыщӏри, псы изгъэлъадэри къежэхати, ыхьы, хъуа жысӏа, нормально. Джэдыгу сыт игу кӏэдей къедыхи зэфӏэкӏа жыхуиӏам нэхъей. А зэрыжыпӏэмкӏэ псори псынщӏэбзу. Ар псынщӏэт, ауэ. Псынщӏэбзу плъамыдэ дунейр зэпыщӏащ, къызэрызгурыӏуэмкӏэ. Ахэри псори пластмассщ мыхэр. Мо къелэлэххэр тряпкэ. Ахэр цементыпс щысхурэ. Гъэжа нэхъапэ. Атӏанэ бзэжа. Сэ зэрыгугъам нэхъи нэхъ псынщӏэж итӏанэ къызэрызгурыӏуэу зэрыхъунумкӏэ, ара? Ауэрэ. Докӏуэ хуэмурэ. Зы тучан тщӏа, чырбышкӏэ къищӏыкӏауэ, зы забор тщӏа. Мыхуэдэ гъэщӏэгъуэн гуэрхэр хэпщӏыхьурэ, ара? Колонкэхэр жыгыу. И колонкэу хъуар жыгыу къыхэкӏыу къудамэхэр. Ну, лэжакъым ар зэрыщытщ иджыри. Тӏэ мыр япэ дыдэ щыслъэгъуа мо жыг дыдэ си гугъа мо щӏэгъэкъуа. Ну, первый жыг сигу ирихьати. Япэу жыг пщӏари. А зымкӏэ щӏэздзат сэ жыгыр. Иджы япэ дыдэу пщӏа жыгра, ара? Итӏанэ мыхэри хьэ сымыщӏрэ жысӏэурэ хуэмурэ, хуэмурэ. Итӏанэ фундаментри ӏей зыгуэрэти, къегупсыс-негупсысри. Унэ лъабжьэри мо щхьэгъубжэ къеукӏэкӏахэри псори пщӏа. Гъэщӏэгъуэн псори. Нтӏэ, ара? Уже етӏуанэ содэ. Ну, по-разному. Зэ нэгъуэщӏ теплъэ иӏэ. Хуозэри сэри краскэ къэзэлымкӏэ аргуэру дэнкӏи срокӏуэ. Сэ любой хъуну. Сытми, интернеткӏэ плъэгъуа ӏуэхугъуэ зыми зыри жимыӏауэ, къызгурыӏуамкӏэ ара зэра? Уэ сыт уиӏэ? Соплъ нэгъуэщӏ, ауэ ну, вот именно мыбы тестхыкӏынщи, кӏэрыувэнщи сщӏын жыпӏэмэ, хуэщӏкъым. А уи ӏэ нэгъуэщӏу къэзэкӏуэр. Моуэ къипхъамэ, уэ моуэ бощӏыр. Ну, нэхъ дахэ мэхъу ауэ. Иджы мы псы ит дыдэр дришейуэрэ къожыж ара? Щӏэмыжу ара? Щӏэжкъым сэ. Ну, зэ плитка кӏэрыслъхьэри. Щӏэж. Пеноизоляцэм хуэдэ щысхуэри, всё, иубыда. Сыщӏащ тхуа. Зэхэскъутэжри аргуэру сщӏыжащ. Абы и хьэтыркӏэ. Ну, умыцӏыхур зы ӏуэхушхуэщ, ауэ. Мыбы щхьэ къытеплъхьэнукъэ мыхэр бгы? Мыхэр хэхам хуэдэу. Мыхэр архитектура къэсщӏыхьыжащ. Абы щхьэ теплъхьэ? Мыхуэдэуи йозэгъ. Мыхуэдэуи йозэгъ. Щхьэи телъхьэ жаӏати, согупсысэ. Нтӏэ, нтӏэ. Абыи зыгуэр къыхуэбгупсысыфыну пэжкъэ? Гъэщӏэгъуэну. Ари тӏэ гъущӏкӏэ бгъэву. Хъар хэгъэкӏ гуэри хъуну пэжкъэ мыуэдэ дыдэу? Пщӏыфыну ари раствор занщӏэу пщӏыфыну. Раствор. Каркас гъущӏкӏэ бгъэву. И щхьэм раствор защӏэу. Къэнжал тари хэмылъу пщӏыфыну. Пщӏантӏэ хъуреягъым дыкърекӏуэкӏыурэ пкъыгъуэхэм зырызурэ доплъ, ипэ дакъикъэ дыдэхэм мы псор къызыхэщӏыкӏар занщӏэу къыдгурыӏуакъым. Ахэр зэрыдгъэщӏагъуэр илъэгъуащи, Зэраби мащӏэу щӏогуфӏыкӏ, ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэну и гъащӏэм щӏэуэ езым хилъхьэжам щич лъэбакъуэхэр зэрыкӏуатэм и гугъу къытхуещӏ. Удз гъэгъа зэрагъэувэхэм хуэдэ пщӏантӏэм иджы куэду дагъэувэ, апхуэдэр хуэщӏу уэщӏын пэжкъэ? Тӏэ, ари щӏымахуэкӏэ щӏэн сымыгъуэтмэ. сыщӏохьэри. Уэ езым уи ӏэщӏагъэ дыдэ сыт, узыхуеджар сыт пщӏырэ? Сэ схуеджакӏэ, пхъащӏэ схуеджащ. Дыдэ ӏэщӏагъэфӏ дыдэ. Столяр, мебельщик. Штукатурки сщӏа, илъэс бжыгъэ иджыри сощӏыр. Пхъэм къыхэщӏыкӏауэ декорацие ехьэлӏауэ зыгуэрэ пщӏырэ, унэ зэрагъэщӏэращӏэ. Апхуэдэ пщӏырэ? Сэ иджыпстурэ зыгуэрым дихьэхащи. Ухуэныгъэ. Пхъэм фӏэкӏа сиӏэщ. Мыра уздихьэхар ара? Абыи сригъэзмэ, сынэсмэ, сщӏын хуейуэ сщӏын. Схэбгъэзыхьмэ, схуэщӏыну жыхуэпӏэр. Ара? Тхылъымпӏэ пхутетхэркъым сурэт ущӏауэ, ара? Пщӏэну. Ар сухамэ ӏэджи сщӏын. Е ар щӏыгум къыхэкӏауэ уимыӏэмэ, а зэчийр уэ езым пхэмылъмэ, сыхуей жыпӏэкӏэ. Мырей сыкӏуэу срагъаджэми схуэмыщӏыну, хэмылъыр дэнэ къисхыну-тӏэ? Мы гъэ гъэмахуэм и хуабэгъуэ дыдэхэм ящыщ зы махуэт мы щӏалэм и унагъуэм дыщеблэгъар. Хэти фӏэфӏу кӏэрысынт псыкъелъэ ӏэрыщӏым и даущым едаӏуэу, псы ткӏуэпс цӏыкӏухэр къызыхэпкӏэ гуэл щхъуантӏэм хэс бзу телъыджэхэм кӏэлъыплъу. А теплъэгъуэм аргуэру зы адыгэ хъыбар уигу къегъэкӏыж. Дапхуэдэу фӏыуэ сыкъызэрыфлъагъур, жери пщыр щхьэгъусэу къыхихыну хъыджэбзхэм щайупщӏым, зым фом хуэдэу, адрейм дыщэм хуэдэу, и кӏэ дыдэ итам, мэкъуауэгъуэ махуэ жьэражьэм зы тэлайкӏэ къыкъуэуа жьы ӏурыхьэгъуэ щӏыӏэтам ещхьу, жиӏауэ жаӏэ. Апхуэдэр псэм зэрыфӏэӏэфӏыр уигу къегъэкӏыж, Тхьэгъэпсо Зураб хуэдэ ӏэпэӏэсэхэм хъуреягъэр дахэ ящӏыну зэрыпылъыр щыплъагъукӏи, гъащӏэм кӏэлъыплъурэ адыгэм абы къыхиха губзыгъагъэ къызэрымыкӏуэхэм къатехъукӏа псэлъафэ дахэ дыдэхэм ящыщ зыр щызэхэпхкӏи. Унэри, хадэри, урамри, къуажэри дахэ зыщӏ псом япэрауэ цӏыхугъэрщ, а ӏуэхугъуэм псалъэ дахэ дыдэкӏэ адыгэхэр дызэджэ адыгагъэрщ. Аращи, ди цӏыхухэр узыншэну, ди щӏэблэр губзыгъэу еджэну, ди къуажэхэр къабзэну, ди пщӏантӏэхэр Зураб зэригъэщӏэращӏэм хуэдэу дахэну, адыгэ дунейр япэ дыдэу зыгъэдахэ ди хабзэхэр нэсу зетхьэну, лъэпкъ махуэ дыхъуну сывохъуэхъу, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.